Järgmisena hobune, Sri Lanka ruus, kelle kasvataja ja omanik on Liis Iira. Hobuse isa on sopranist ka, ema isa Hermelin, mõõdud 161, 184, 20. Eilsed hinded, tüüp 7,5, kehaehitus 7,5, esijalad 6,5, tagajalad 7,5, samm 7,5, traav 7,5, galopp 8, hüppevõimsus 8,5, hüppetehnika 7,5, käitumine 8. Sri Lanka ruus on siis samuti sopranist ka järglane ja tema ema poolt tuleb siis sisse Hennessy, kes on väga palju andnud meile Tori järglasi, juba 6 tükki ja seal hulgas on ka minu mõelest täiesti imetlusväärne president, kes on Tori Täkk. Ja Sri Lanka ema Halle on tegelikult andnud feidaseme lüppavaid hobuseid ka, 125-130 cm lüppavaid hobuseid Free Bay näiteks. Free Bay hüppas täiesti väga edukalt Eestis ja ka Soomes tegi just väga häid tulemusi. Hobuse tüüp tõuseb 8. Hästi arenenud. Selgelt ristkiülikku kujuline keha. Selle hobuse isa, ema Dutch Meline on samuti emaks Harpokraatesele, kes oli ka meil siin finaalis ning kes 4-aastaselt võitis nooruse championaadil nii koolisõidu kui takistussõidu, et täiesti universaalne hobune. Ja noh, sopranistist me juba natukene rääkisime, et esimene hobune, kes jõudis meil nooruste finaali MM-il. Ja tema sopranist oli ka esimese hobuse Sangria isa. Nüüd väga hea meel on, et Eesti hobusekasvatajad kasutavad järjest julgemalt oma aretuses väga häid täkke. Ja seal hulgas ka Eestis sündinud just, täkke. Ja Eestis sündinud täkke. Et see tulemus on täna siin ju näha ka, et meil on 10-2 aastast mära. Näiteks juba selles klassis, eks ole, mis on alles algus. Just. Tundub, et see kahepäevane formaat sobib väga hästi sellepärast, et kui esimene päev hobused natuke pabistavad või on veel võib-olla natuke kohmetud, siis teine päev nad juba täiesti, nad on harjunud olukorraga, nad teavad, kuidas käituda ja seda on ainult rõõm vaadata, kuidas noor hobune areneb otsesu silmade all. Peale selle, mida võib praegu algus see kohta öelda, on see, et kõik selle aasta finaalis olevad hobused näevad väga head välja. Hüppevõimsus 9,5. Hüppevõimsus inne siis paranes selle hobusel terve punkti. Ületab takistusi mängleva kergusega. Ettevaatlik. Hea esialgade töö. Hea ülevaade takistustest. Hüppetehnika 8,5. Ka hüppetehnika hinne paranes. Käitumine 8,5.